Politics kali lake, education lake. Education kali ma kalang. Education lake. Charli chini nangji, awareness lake. Chini nangji, chinine pin le kosi la ili ka, kopilo ma ka, keklem nangji kethekpo. Netum pubomlo. Nangtum dak angdengpi kethom pen pulo, angdengpi kethom lapen E along, clause E along kipu do. Nangtum methang village council servan kep cheselam non pu do. Non anta selamledetlo. Mahatma Gandhi ke pulo, la six, la constitution keselam ahut ho, Mahatma Gandhi ke pu. Nangtum panchayat selamvek nangji pu. Panchayat dovek nangji India aso aphan ke. Athema panchayat ke ningkan 2000 pen aphrang pen ta panchayat ke do. History kaporhi atum, ha Chandragupta Maurya ahut ta do, laso ke. Chandragupta Maurya pulo lake, Ashoka the Great pu aphrang he. Chandragupta Maurya pu do. Maurya pu itum pu, Chandragupta Maurya, Maurya pu itum pu. Hala ahut pen ta panchayat do. Mahatma Gandhi pulo nangtum panchayat do nangji. Lasi Sixth Schedule dak constitution along tokdetlo. Dak ho. Constitution along tokdetlo, nangtum selamvek nangji pu. 243, Article 243 along tokdetlo. 243 pen chenglok pen an do, along dak ke. Tokdetlo. Anpen dak puthulo, Article 243D along pulo, panchayat means an institution by whatever name called of self-government constituted under Article 243B for the rural areas. By whatever name called. Tar mane, panchayat pura Karbi atum aphan ta panchayat pu tok nangji pu kali. By whatever name called. Tar mane, nangtum amen ir aling le ir tame. Itum amen ke Servan Kep pusi do. Servan Kep pusi pu nangpo. Chomang denge Dorbar Shnong, bang Dorbar Shnong non anta do. Kuki atum abangke Tulsong Vaisa pu. Dimasa atum Salai Aro pu do. Do-olang lason thakthak si. Halai hui si bi nangji pulo di kepu. Kopi apotsi kebi nangji? Athema lake ilitum angthek lo. Lake. Ilitum angthek pura la choi ching choi ling hedi. Karbi a-muffler pu chevek ling hedi la na kali. Karbi a-muffler kachevek ling ke bang hadum ta chevek ling ta thek lake. Bang komatne abamun ta chingchoi ling ta thek labang ke. Seta angthek ke, ARJ ta ako, ARJ ta angthek pu ta la ta kali. Nison thakthak ke Nagaland ta dopik di. Nison RJ ke, ha China ta do-o. Lake nangpakthek un-e, lake ne ha, Malaysia neli kedo ahut. Malaysia, hithi arlong. Nephan Malaysia alam nephan nangki beret ma. Nangki beret, athema neli RJ ke jat beret halatum ateng. ARJ lake, chepin, lake, chepangthek thekthe, angthek kali lake. Angthek ke ilitum a-culture, ilitum a-administration koson ma kaselam, lahei lo angthek. Lasi Mahatma Gandhi pulo panchayat dovek nangji. Itum ta dovek nangji, anke non pilo cheplang. Panchayat dode, dode, dode pubo. Bang ke sarpanch appoint to et lo non. Sarpanch ke not pen lo appoint, lake panchayat pen. Panchayat a-law pen. Panchayat a-law dak pulo. Panchayat a-law along pulo dak. Ladak pulo. La panchayat a-law ke Sixth Schedule arlo ke lake ajakong ave, lake pedo nangne pusi dak ketok. Lake panchayat a-law lo. Anke non ke itum ke sarpanch ke appoint. Non ka a-council atum ke. Amen lo et lo, ha Delhi pen amen nanglo thu et lo. Amri a-sarpanch abang ke Jaharuddin Chaudhuri. Lapen ha, kopu mayong de ha hala, hapu la, Richard Tokbi atum adim abang ke, Duar Bagori, hadak ke Montu Bormon. Lason ni, appoint thu. Anke la chini appoint pe, pupo, kapachobei, pupo, di. CEM ta pu lake, J.I. Kathar kapachobei. Neli ke pulo, jongsi ne pachobei ante ning arong alam lo lake. Ning arong alam lo ahok lo. Ne jongsi pachobei chot pu ante avedet pu ke ante. A-panchayat avedet pu ke ante ne pachobei pulote. Seta non ke abang ke dak a-list nangdo thu et lo. Dak a-list lang dothu-etlo. Lake. Lahei helo a-list jadi. Amreng ke Ganesh Engti. Amri ke Jaharuddin Chaudhary. Bithung ke Longkiri Rongpi. Bokajan ke Nilutpal Gogoi. Borjan ke Riso Singna. Chinthong ke Borsing Kramsa. Deopani ke Hemson Terang. Do-etlo bang. Ha Delhi pen. Telang. Jongsi la ahok kali pon de mesen ne kechehokpikji netum ke. Kapachobei akam kali. Anke pilo keplangpo, panchayat nangdokokpo dei. Nangli te panchayat pe tu ali pedam nangkok pu thakthak epok dokok ke pu le di tin lasi ningje. Mo panchayat nangdokok te pilo. Rong asar pu ta avelo. Habe pu ta avelo. Pedolongledetji latum aphan. Tot phrongji he, doji he, ha rong ke chehangbom, o habe pu pubomji, rong asar pu pubomji he di. Seta nangli suhi ra rong asar pulote nangdengdelo la. Pen hala kangbura aphan ta, kopu meyong te ho pu ho, mukhia pu. Mukhia ta non appoint thu-etlo, netum a-list along theklong. Ka-appoint lo non, a-list, amen abang lo thu-etlo. Ha council pensi, Diphu pensi lo thu-etlo. Mukhia, nangke. Rong asar pulongle. Servan kep pulonglelo, rong asar pulote kopulo. Panchayat sarpanch ke servan kep along ingniji ma. Ingninedetji ke ante. Lapen sarpanch ke mukhia ke servan kep rong a-meeting along preside ji ma. Preside sedetji ke lake. Lake pilo preside ji. Gram Sabha si preside ji. Lasi dak ta Gram Sabha pusi ketok. Karbi Anglong Autonomous Council lapen hadak GP pu, Gram Panchayat pu lake sarpanch details pu lake tok. Ngai le, non kacheplang. Anke ilitum ko-an si kachinine na lang sa ingting tanglo. Netum kedam nangpo lasi. La-an si neli ningje chotlo. APHLC long live sixth. Sa ingting tanglo. Netum kedam nangpo lasi. La-an si neli ningje chotlo.